Ah, caliak lah, ado channel YouTube e namo e Singalang Channel lah nyo punyo teh. Nampak dek Odi Singalang Channel lah, ko baliau aja. Ah, like dan and share ye. Nah, pandai baco malam ye. Ah, lah, lanjut. Ah, lanjut. Lah, tujuan kito datang kapado surau, yaitunyo lah ka boneh dek karano kito ko akan berpulang ke rahmatullah. Baa supayo kito ko ndak ingek kapado Allah? Baa supayo ko hati kito terketuk untuk beribadah, untuk mandekatkan diri kapado Allah? Baa caro tu ko? Ingat mati. Orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, tuanku mati. Ado lo patang lo, Pak. Wakatu Buya Sungai Asam barawai di rumah sakik Asia, batanyo urang, "Amuah lo Buya ko sakik nangko kecek dek awak?" "Manga sakik, Pak, mati lah amuah." La ilaha illallah. Lai urang je lai, mulai jalan, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Satiok nan banyawa pasti akan berpulang ke rahmatullah. Gitu. Ko, kalau pakaro nyo, kalau untuak nan mudo-mudo, ah, insyaallah ambo manceramah. Yo toh, untuak para nan mudo, nan tuo-tuo ko agak bakaji model sajo, ayo ka guru kito beko. Gitu. Kini, dek karano lah manceramah mudo, gagah lo. Kan iyo dak? Iyo. Iyo je lah, beko baduo je, ya. Iyo. Lah, lanjut. Nah, jadi kini kito bentuk lah, gitu, sesuai dengan kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yukrim kabirana wa lam yarham saghirana falaisa minna." Gitu. Ah, makasuik tu, Tongko. Ah, makasuik dalam bahaso awak itu. Siapa orang yang tidak memuliakan orang tua kami dan tidak mengasihi orang ketek kami, mako tiado daripado kami. Itu kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayah awak iyo tuo pado awak? Iyo. Yo. Induak awak iyo tuo pado awak? Iyo. Iyo sakadar dituo je? Iyo. Indak. Akan tatapi tuo dimuliakan dek awak nyo. Ko samantang kalau dibaco perjuangan ayah dan ibu. Yo toh, mantang-mantang ndak talok dek apak ai bakarajo lai. Gadangnyo hariak-hariak je apak ai ko, anak kuliah je. Kito kino manuanyo, sajak mulo ketek kito ditimang-timang, dikasihi, apalagi seorang ibu namonyo, manangih awak maso umua 6, 5 bulan tu, nyamuak saikuanyo lawan. Baa mangkonyo lawan tu, mangkonyo takuik tambah marah, weh. Atau mangko dihalauan. Dalamnyo halauan tu ha, nyo bacakan salawat Nabi di sinan. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Anyo harapkan agar anak ini nanti, ya Allah, menjadi anak soleh dan soleha. Tu mangkonyo tu kapado anak TPA dan TPSA, yo tu sakali saminggu ambo paralu juo bacaramah dek yo, nak mangaji cek yo. Ah, maingekkan kai, ingek perjuangan ayah kalian. Sajak mulo ngenek, sajak mulo TK, sajak mulo dilahirkan ke muka bumi Allah, lah gadang kini, disarahkan ka TPA, disarahkan rumah sikolah, anaknyo awak nanti manjadi anak soleh dan soleha. Ndak bapitih, ndak babilang nanyo awak doh. Seorang ayah yang sabana ayah urang, yo, aku mohon maaf, Wak. Alo, kalau yo bana sabana, yo bana ayah urang, inyo ndak pitih, ndak babilang nyo harapkan dari anak. Ndak oto ndak bakilek doh, ndak umah ndak balenggek doh, akan tetapi mati, berpulang ke rahmatullah, saat sakratul maut, bisikan kalimah la ilaha illallah. Dari ma kito mambentuknyo, Tuanku? Sajak mulo kini lah kito bentuk baliau agar manjadi anak soleh dan soleha. Ndak luponyo jo ayah inai lo. Ko nan labiah ko ado panyakik kini ko. Alah saminggu maunyian sakik nan ayah ko diunyian sakik di kampuang. Pas tu nyo lino bana bantuak ayah ko lah. Baliak tibo di kota, malepon Pak Labai ka. Ndak baiak doh. Baa kok samaso lah tibo di Jakarta, baa kok lah tibo di Malaysia, baa kok lah tibo di Medan. Baa kok ndak maso di kampuang mati, eh. Ako anak den tak bala namonyo. Anak durako anak ko. Oh, yo. Yo bana banyak tu. Kadang tu nan agak elok sajo neh, lah tibo Jakarta, lah jadi kubua-kubuan, ado kajadian tu di sabalimo hari nan balakang baru, Pak. Jam 10 pagi maningga ayah, eh. Lah jam 6, lah jam 7 sanjo hari, alun juo urang mamandian, lo bayanglah tu. Baa lah tu. Bayanglah tu. Baa tu? Yo nak batunggu, cibolah kubuan ayah tu nak den dabiah ni je. Asyik urang kato lo, nak tapanca ka sungai ko tangah deh ko. Kalau anak lai tahu jo agamo, tahu jo dengan pangajian, jan tunggu nak ambo lai. Kok patuik di kubuan, kubuan, patuik mandian, mandian, dan ambo tetap juo bansul. Kok nak babayo tadi, kalau tibo dari datang, bu mati aja, mati aja. Alah, bilo 7 hari lah pulang lai, gitu. Cubo pikia. Ayah kanduang awak, induak kanduang awak, caliak perjuangannyo. Banyak perjuangannyo. Apapun sukses, apapun rezeki yang diberikan oleh Allah, jika tidak melalui doa orang tua, ibumu, doa ayahmu, anda takkan sukses. Sukses bana awak diberikan namonyo istidraj oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dek kito baalai, Bapak dan Ibu, selagi kito punyo pengajian, selain pikiran kito sehat, yo, kito usahokan mengabdi kapado ayah dan ibu. Kito taat kapado ayah dan ibu. Kepada siapa kito taat, Tongko? Kapado ibu. Baa mangko ka ibu tigo kali dapek die? Dek karano inyo manganduang, manyusukan, dan melahirkan. Apak kalau ndak nan tigo, cibo lo lah manganduang. Agak lah si Pedro dengan. Kalau manganduang tu mau cari ibu macam dia parusi tu. Kadang nangek-nangek. Kok aneh, cibo lah dek ajo rasa banta jadi. Dan kok bisa dipindah namuah lo, dek manumpang dek pauik inyo. Ndak bisa. Abang macam, kadang ibo awak mancaliak deh. Nangek-nangek aku. Beko kawan lain nyo basabuang jo nyo. Minta maaf ka suami dulu. Minta maaf ka laki lu, kok baru nak gadih-gadih, bisuak baraja lagi ni kau, sajak mudo di kini, jauah urang balaki, kau balaki je. Malaia tu yo nak babaleh jo nyawo tu murah-murah ai dek awak malawan ka ayah ubai awak, ka ibu awak. Yo bana jo nyawo tu patamo kajadian danga dek awak. Lah 7 bulan kanduang ni maningga dalam paruik. Abah ka sudah dek Tuanku. Ayo, model urang mambuang salemo, puih, lahia. Baru tunggu operasi. Ah, ko rawai. Kito sabagai anak dan anak oleh ayah dan ibu, abah dan kito, kito cari ilmu agamo sabanyak mungkin. Indak nak ka jadi tuanku, setidaknyo pandai kito sumbayang, pandai kito mangaji. Baa tu ah, lah gadang kito nanti, pandai baca Al-Quran, pandai mangaji, ndak usah jadi tuanku jo neh, tak usah jadi labai jo neh, tak usah jadi ustaz jo neh. Akan tetapi, kito mati, ayah kito saat batabariak induak awak di rumah sakit, kito lah mambisikkan kalimah la ilaha illallah. Cubo ndak iyo, awak ka bariang di rumah sakit, lah ngap-ngap elek. Tah bisuak ko tah beko. Iyo toh? Ah, tibo anak awak ni ndak tantu pandai mangaji, sagalo macam, ado foto-foto aja awak ni. Ini banyak ini kok, ah, tolong doakan amak awak sadang lah sakratul maut, kecek. Limas ti masuak kaji gaya tu. Nak masuak tu. Banyak. Kalau anak yang tahu dengan ilmu agama, tahu dengan pangajian, banyak nyo bacokan Al-Quran. Indak nak ka baco Al-Quran, baco salawat. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Walaupun di rumah sakit, walaupun di rumah. Kito tabariang dibacakan salawat oleh anak kito tu, oleh cucu kito. Baa raso ati, maraso labiah barago pado pitih nan babilang. Iyo indak? Halo? Nyo halo lo, ndak iyo jawek dah. Labiah barago pado pitih nan babilang. Dek kito bantuak tu pulo, jangan sampai kito mambedakan, walaupun jasa orang tua kito banyak, jangan sampai bedakan kasih sayang awak kapado ibu dan ayah. Baa awak sayang ka induak, ka ayah bantuak tu lo sayang awak neh. Diagiah induak pitih 50 ribu, diagiah lo ayah pitih 50 ribu. Diagiah induak pitih 1 ribu, diagiah lo ayah pitih 1 ribu. Jan dipabeda-bedaan ibo ati, eh. Ingek, doa orang taniayo murah takabua. Ah, raso lah, raso. Baa kok payah nak usaho urang kini ko? Baa kok nak iko-iko sagalo macam ko, panik lah urang kini ko? Dek karano kito doa ayah kito, doa terniaya. Ah, kana bayo. Nyo mangko makabuanyo arah tu lo, ah. Nan ayah nama tangku, ah, kiko liko, ayah nan lai beriman kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang lai banabi kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sagalo ayah urang yang ado di surau ko, ah, oh, ayah urang nan salalu taat kapado Allah dan Rasul, yo tu, ah, lai manjalankan solat limo wakatu sahari samalam. Itu menjadi ayah yang bijaksana bagi anak-anak. Jadi, mari kito lah, itu, ayah kito tuo pado awak, ibu kito tuo pado awak, kito hormati. Katiko baliau sakik, jan diariak-ariak. Kadang awak lah sakik, kalau lah tuo ko awak, awak lah sakik, anak ko mariak-ariak, yo nak ibo ati ke sah. Kalau lah tuo-tuo, lah tuo-tuo ko nan ka lamak dek awak, ah, lah lamak. Kalau di sari tadanga namo, abuih pisang. Kini lai ado yo ndak? Jarang yo ndak. Banyak kalau lah tuo awak disayang-sayangi dek anak. Dimanjo-manjoan awak dek, "Mak, tak usah mak bakarajo, Mak. Tak usah mak pai bararak, Mak. Tak usah mak masak jawi jo, Mak. Tak usah mak ako bausaho jo, Mak. Aneh, amak sumbayang je lah. Ko pitih." Tu neh, ko pitih. Ganti mambaleh jaso urang tuo. Lah mode tu kito buek, lah tabaleh jaso urang tuo tu ko belum. Andaikan kalau kito dagangnyo, kito gendong induak kito, taruih ka Piaman, taruih ka Padang, sampai ka Makkah, alun ka tabaleh jaso urang tuo. Tapi baa nyo tongko, kito berusaha untuk mambaleh jaso urang tuo. Ingat, kecek tadi. Mangko ka sukses kito karano doa urang tuo. Apabilo ibo ati urang tuo ka awak, masakeh taniayo awak. Ibo lah ndak, kalau ndak mangasuan. Tu mangkonyo di kito bantuak tu pulo. Selagi orang tuamu, ayahmu masih ada, ibumu masih ada, mangko hormatilah, kasihilah, sayangilah dengan jiwa dan raga awak. Baa modelnyo sayang ni, sayang mano caliaklah, anak-anak ketek awak kini, yo anak bayi balakok-lakok lai. Kalau anak saya, bapak anu jo pulang. Banyak macam kan. Ah, kalau nan ibo ati, nan ma nan lai tahu jo kaji, yo, masalah anak pulang tadi, yo, bapak ari cari do, bak baru jadi kaji. Nyo tetap baco salawat. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Gitu. Jadi, Mak, kito sabagai ibu ko harus mangarati lah, Nek. Ko dulu efek ko, suami kapado istri, kapado suami, nyo hormati lo, Nek, ya. Nah, nyo kan kaji kato, "Man lam yukrim kabirana, nak, wa lam yarham saghirana, falaisa minna." Siapa yang tidak memuliakan orang tua kami dan tidak mengasihi orang ketek kami, ndak umaik kami tu doh, kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi pakaro, anak kapado ayah, anak kapado induak, kini kapado istri, kapado suami. Ingat, kesuksesan, mangko ka sukses suami awak ko, dek karano awak lai manarimo kekurangan. Ini urang padusi kini kan kalabiahan suami, eh. Kalau nak talok bausaho ni, lah dari ari aja, Pak, cako. Nan sadiah awak dek, Pak. Ado kajadian nan patamo. Alah, dapek panyakik sturuk namonyo lah sabulan. Lalok je dalam kamar, kojo, kamanakan ajo banyak mancaliak ka mayik. Kawan-kawan ajo banyak mancaliak mayik, ko ndak dek banci ka ajo ko doh. Ko dek sayang ka ajo ko mah. Kalau nan ka rancak ajo tidua di lua neh. Agak ciawa lah panyakik sturuk, contoh panyakik sturuk namonyo, jan sumbarang kau lah. Lah tibo di sinan tu, di ruang tamu tu, indak jo sanang ati mandeh ko dah. Babaolah jo ko, ndak dek basayang ka ajo, ndak dek banci ka ajo ko, dek sayang ka ajo ko mah. Mo kawan anak awak banyak pulang di Padang sagalo macam. Ah, kalau nak rancak ajo tidua di pondok, di dapua. Nan sadiah awak dek dibalie pisang rajo di balai barang, eh, di balai barang. Di balai limo puruik. Ah, digoreng pisang rajo tu di dapua, jo sendok-sendok tu dipakan ka muka apak. Alah, rau-rau, tibo awak ka malawan. Halo? Oh, lah mulai taraso dek muko. Alah tibo sinan, ndak jo sanang ati mandeh cako doh. Ndak jo sanang ati etek cako doh. Lah tibo di dapua tu, ha? Ah, sinan lah cukuik sagalo, patuik ka sungai lah, ka sungai kan. Mangkasuik babimbiang ka WC. Ah, lah tu ndak jo sanang ati doh. Ah, baok ka pondok sabuik deh. Tibo di pondok sabuik tu bantuak tumpul, oh. Oh, baa lai tongko. Tibo di pondok sabuik tu, ha, ah, bauak batambang lo di sinan, Pak. Aleh, awak mararau, bauak tu mararau. Ha, ha, awak, ha, sinan dia, subhanallah. Ah, kadang tibo lo anak ngenek sadang si Aldi tu, ah, jin jigijin, jin jigijin, jin jigijin, jin jigijin, kecek, astagfirullahaladzim. Mararau manitiak aia mato apak cako. Nan mandeh cako badakak-dakak galak jo minantu di tembak. Tadi mah Sutan tadi. Pakaro nak basunaik, minantu tu tak diam. Pakaro nak sambayang, tak diam. Nah, pokok yo nak balapi-lapi di ma bagindo tadi, di ma Sutan tadi, di ma Sidi tadi, ah, kok labai tu di ma labai tadi, dan sagalo macam. Nak bayia batembok-tembok, batamai-tamai elok-elok. Nah, nampak cako nak bahacuan diri tu. Lah mararau tu balai. Jadi, di awak kito sabagai laki-laki, kalau ndak talok bausaho lai doh, yo ada uang abang disayang, kalau nggak ada uang, yo ditendang. Kok dapek ditendang tu corona kini ko, ndak enak abang awak tu. Oi. Kok banyak terjadi ko. Yo toh? Kito sabagai istri, yo, saat suami wak payah, di saat nyo susah, ndak talok apo-apo, ndak ado usaho, dek dalam pandemi kini ko, ha, baa nyo kito berikan semangat. Kito agiah semangat ni, jan ditutuik arah nyo ka jalan nan sasek, jo. Kadang-kadang dulu kan padusi ko nan gilo, eh, Pak. Baa nan gilo bintele. Ado, jo, ajo usaho nak do usaho kini, jo. Ado wak corona, corona kini, yo. Ako pasang bete, wak, baa kati jo mimpi tadi malam. Ado panyakik kini, yo. Abah, apolah urang rumah kati tu. Ado lah urang siri kati dah. Adek laki ko bantuak tu lo, oh iyo, no, ndak apo mimpi tau. Awak mimpi dilantak oto jo. Lai takana dek bara plat oto tu. Alai jo. 4756 je. Ah, jadi catat ko tu ha, beko tu ha, catat ko beko tu ha. Apo tetele awak deh. Ayo timbuih namo e, Pak. Dapek pitih 20 juta, bisuak diulang elok baliak. Ah, dicubo sumbayang, dicubo puaso, dicubo sumbayang, ndak mau kusuak, ndak mau lewa jo panganai dalam sumbayang. Nan takana dek Allahu Akbar. Bayu lomba mimpi bisuak alah baya dipasang lo bete baliaknyo. Sumbayang taruih, bambok taruih, bajudi taruih, maksiat taruih. Ah, namo itu bacampua namo itu. Ah, mudah-mudahan kito sajak mulo di pemuda sampai kapado nan tuo, mudah-mudahan kito terhindar daripado yang nan subahat tadi. Ah, namo itu, yaitunyo judi dan sagalo macam diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, baa nyo, katiko kito sabagai istri, kito yo harus menyukai, harus sayang kapado suami saat nyo susah tu di kito timo deh. Di kito laki-laki bantuak tu pulo jan barek tangan lah, wak. Alah, kadang-kadang sudah mantak-mantak naiak nyo, rumahnyo nyo barek pulo naiak, nak talok dah awak ko, jo. Kecek. Namo den Saga. Anak mulia tu lah. Tapi banyak tolong, walaupun karajo parampuan bana harus tolong. Ah, itu namonyo tu, ha, pacaran setelah nikah, bukan pacaran sebelum nikah. Halo? Yo. Anak nan duo, anak duo, lalu ko mah masalah anak mudo ni, yo. Batua, romantisme tu, ha, bahaso urang kini, eh, pacarannyo setelah nikah, belum, bukan sabalun nikah. Ah, baru sakinah mawaddah warahmah. Setelah itu, lah kito muliakan suami awak. Anak awak nah, lah baranak baduo, suami baduo, jadi lo tu. Ah, bantuak induak ni marago ni ayah nah, aren tu bantuak tu lo marago ni induak ni. Agak tu lo marahmat di ayah ni. Ka jadi contoh teladan kito sebagai ayah dan ibu. Kok patang ko ado lo kajadian. Asa keluarga mancilok, la ilaha illallah. Disuruah anak manyusuan dari lua. Suruah rumah bakalaki bakarajo. Akan tangko ye. Ndak tantu dah tu. Untuang ndak ado ambo siko. Kok ado ambo siko, ambo sato lo masah tangan ambo ka salampi. Barati wali lah. Wali sakik tu apa dia deh. Mungkin takuik wali ham kati ambo sakik tu. Ah, wali ibo jo wali, eh. Tantu ado mau ubah. Kini dah usah topok dia. Ha, itu. Ah, sekeluarga, ah, namo itu, ah. Ah, itu adalah ajaran apabila pemimpinnya rusak, sampai ka bawahnya rusak. Arah tu lo lah negara kito kini. Lah rusak sajak mulo di ateh, rusak sampai ka bawah kini ko. Mudah-mudahan kito ndak masuak nan rusak-rusak tu lah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kini yo lah sajak mulo di ateh sampai ka bawah, ah, mancari kesalahan-kesalahan urang ni tadi. Mati bajago. Samo jo anggota dewan, ado nan mati bajago, den suruah baduo, ado nan naiak den. Kan inyo nak buek sangaik doa tu nak. Ah, tapi nak saluruah anggota dewan tu lah. Ah, pokok babaco dulu tu. Nah, kembali kepada kaji kito tadi baliak, ah, makasuiknyo Bapak dan Ibu, kito penting menghormati nan tuo. Pertamo, ayah dan ibu. Nan kaduo, kito sebagai istri kapado suami, kito sayangi suami awak saatnyo duka neh. Di saatnyo ndak ado, kalau lah bapitih, sayang tu lah mestinyo. Kalau saat ndak bapitih ko, saat ndak baru talok baru sahur ko, sayang, ah, itu yang luar biasa. Liek do urang, bini urang narah tu kini tu. Halo? Liek do rati tu. Ah, kalau buliah satangah kecek tu, dak sadolah tu. Kalau buliah ado nan mangaku tu. Nah, lanjut. Ah, jadi kami nak balaki ko ba tu ko. Ah, caro manghormati leh. Ah, kami, urang nak balaki tu, iyolah, kena kami nak balaki ko ba caro ko. Kami nak balaki ko, ah, caro, eh. Ah, doakan beliau. Ah, doakan beliau dalam sumbayang. Yo tu satidak-tidaknyo, kok ndak pai ka Padang Pusako, ah, imbau urang siak ka surang. Anak jauah sambo, ai. Ah, banyak nan lain, ai. Ah, ko, dulu panganal, alah ka tuanku je tu yo, kecek. Nah, dulu ke panganal tu. Ah, ka ganti bajawek tangan dengan beliau, kito kirimkan doa, kito bacakan Al-Fatihah, Tuanku. Sampai tu, Tuanku, sampai kalau ndak picayo, cubolah mati kini. Kadang-kadang urang ndak picayo, yo tu. Ah, lanjut. Nah. Nah, sabanta ni yo. Nah, 5 minik leh, kalau lamo. Nah, lanjut. Ais kaji kito tadi menghormati yang tuo, yaitunyo ayah dan ibu. Nan kaduo, istri kapado suami. Suami baiknyo yang maningga, caranyo kirimkan doa dan Al-Fatihah kapado beliau. Sampai, Tuanku, sampai. Yo tu, nan mano suaminyo masih hidup, maka sayangilah beliau ketika beliau tidak ada berusaha, katiko nak talok bakarajo, katiko nak ado bakepiak. Di mano kalau kepiak ado? Di saat tu mati sayang urang padusi tu saat mudo tu lah. Cubolah suak pak nak picayo. Apo yo nak pitih manjang, eh? Abah respon ka awak. Iyo bana sayang jo ka ayo tu. Tapi nyo mancari nan mode ko nan payah dia ni. Alek kubua sahari, iko sabadak awak lah anu tu, ajo nan rugi mangaleh mangalo gencu awak jo kurangan. Yo, banyak tu padusi dah udah kini yo. Malah beko lah diagiah awak sumangek, baa caronyo usaho ka lancar iko sajo, agak incu nan dipikianyo. Badak 400 ribu, 500 ribu nan dipikianyo. Saharusnyo kan diagiah sumangek neh, nyo agiah support neh. Yo toh, nyo agiah baa caro usaho ka lancar, baa usaho ka dapek, baa pitih ka dapek. Lah saiyo sakato, saling manutupi kakurangan satu sama lain. Insya Allah, mangko lahirnyo baiti jannati, rumah tanggaku laksana sorga bagiku. Mudah-mudahan kito bisa manggapainyo demikian. Amin, ya rabbal alamin. Jadi, jan lupo kito yo, kito mangasihi anak ketek ko dengan cara isi dadanyo, dadonyo dengan ilmu agamo. Boleh kito sekolahkan ke Padang, bila kito sekolahkan ke mana-mana, tapi jan lupo isi dadonyo dengan ilmu agamo, yaitunyo pandai mangaji, pandai sumbayang, dan pandai lo manjadi imam wakatu kito mati. Imam yang kasatu ko, imam solat jenazah. Jadi, mudah-mudahan anak-anak kito, anak yang soleh dan solehah, pemuda dan pemudi kito, pemuda terhindar dari narkoba, terhindar dari maksiat, dari isok ganjo, dari isok lem. Itu, pemudi-pemudi awak, batua tu pulo, ndak terhindar lo dari maksiat ne. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kampuang kito ko, kampuang yo bana Islami ne. Amin ya rabbal alamin. Jadi, ama